Malawian camera. Yes, comrades, good evening, everyone. Muli bwanji, mwasera bwanji, kumene muliko. No, comrades, Choyamba ndiye nakupepesa. Maliro anzanga uyu comrade Ben Longwe. Ye mwamwalira kumakwasa kutyolo. Pepani ndabwani chipepeso chimochedwa chikuwa nali moyenda. Ndiye ni mati, maliro suma pepesa ukuyenda yae. Ndiye ndafika kunzimba panopa. Ndaona ma message ambiri. Ena mwandika ma group omwe akulia nao Ben Longwe. Ndingopepesa kwambiri kubanja la kwa Longwe for the demise of one of the greatest sons of the soil kuno ku Malawi yemwe anali Comrade Ben Longwe. Amakamba kumatikambira zimene akuona mundale za Malawi komanso amatunikira kumaso kuti kodi ku Malawi chifunika ndi chani komanso poyipa pamene Malawi wanunkha ndi patipo. No, may the soul of Comrade Ben Longwe rest in peace. Comrades, ndabwerako tuwaya kumpoto tamaliza ndi munthu amene kumpangira kampeni Dr. Desukabambe. Ndinaona kuti sichinali chabwino kuti msogolera amene ndikumpangira kampeni wabwera kunoko kumpoto basi ineyo osayenda naye. Komanso nawonso a president a Desukabambe, Comrade Desukabambe anaonanso kati kusina chabwino kungobwera kumpoto kuti ayende yekha kusiya ineyo kumbuyo pamene ndili kuno kwati kumpoto. Anali mulendo wathu kunoko kumpoto Desukabambe ndipo tamulandira bwino kwambiri. For the first time ineyo ndale zotere siname ndaziona. Kubwera kwa Desukabambe kumpoto kwabweresa chikoka chachikulu kwambiri. Komanso amayi ambiri asimikiza zomwe ndakhala ndikuwauza kuti Desukabambe is the only candidate that can take this, who can transform this country. So zikoma kwambiri yewo chomene wene mpoto mnamwampokera Desukabambe. Desukabambe wafuma kuno kumpoto with a smiling face. Kose kutayendanga kuno kumpoto palija panaona munthu wamtuka Desukabambe, palija panaona munthu wakumulongola njowe payake kuti walibwe kuti wasweka convoy yake. Wherever he is, I know payake so wafika mlilongwe chikoye nafika kumzimba kuno about an hour ago. Nilafika kumzimba kuno. I'm now at my house in Muzimba. Wherever Desukabambe is and his campaign team, the Secretary General Willet Kalonga, please ndikufuna zabwino zonse. Campaign mwapanga kumpoto kubwera kwanu kwa kumpoto kuno mwatisegula kumaso anthu akumpoto ndipo mwasimizira Malawi kuti msogole wanu wachipancha item ndiye khayo ndi kuthekera kutenga bomali kwa Chakwera omwe akungolephera chilichonse. Chakwera is failing everything, even to construct a political statement to convince Malawians. Chakwera alibe. Even ku MCP, ku DPP, I don't see anybody who can construct a sentence parare and to verses chimene akutanthauza. Ena mangu yangu chizungu chabwino koma chizungu chakuti ayike mufundo za chikoka alibe. Pamene Kabambe amayankhula chizungu ndikuyika mufundo mchizungu mucha. Chopali kuziwa kuyankhula chizungu ndikuyika mufundo mchizungu anthu nkuva. Even osapita ku school azimva. Kabambe's message kuno kumpoto is clear. Ndiwachisoni kwambiri kuti chitengeni ufulu wathu kuchoka kwa Samunda mpaka lero sinatukuke. So the message from Kabambe imene mwaimva anthu akumpoto, I just thank you very much. Nowadays when we say anthu akumpoto sitimanena kuti kapena Jere Chirwa uje ninjani Mwangonde. When we say anthu akumpoto, I mean Malawians living in northern region. Panopa tinao palibe munthu angena kuti kumpoto ndikwawo panopa chifukwa cha chiwongo kapena muzi wake kumpoto. Kumpoto panopa kuli a Malawi onse. Therefore ma tradition ndi ma culture enawa tenta siye uko asatisokoneze. We can only develop northern region tikasiya zoti zikhupe zoti anthu akumpoto ndatumbuka. Kumpoto even achewa alikonkuno, achawa alikonkuno, ayawo alikonkuno, alomwe alikonkuno. Mmene Kabambe wabwera kuno kumpoto chitumbuka mayankhulapo ndi apo koma mayankhula chichewa chomwe aliyense kumpoto amachimvera, meaning that nowadays there's no region in politics. Malawi ndi Moz. That's what you have to know. We have got only one Malawi these days. Mnyakatai ise ndisajere ndisanyirenda kuti kumpoto. Mpoto is a home of each and every Malawian, full stop. Those who come kumpoto kuno were under the Republic Constitution and under one presidency. We're under, even our politics is 5 years in office of a leader. Tigasanga hamso great office aka 5 years in office ya president.
we are under the same republic constitution. In northern region, we don't have kingdoms. Koma tindi anthu amtundu achinkhonde ali ndi ufumu wawo, tindi anthu achingoni ali ndi ufumu wawo, tindi anthu atonga ali ndi ufumu wawo, tindi anthu angoni ali ndi ufumu wawo. In northern region, let's not amalawi konse kumene muli kumpoto, siku anthu akumpoto omwe anabadwa kumpoto kamene amati kwawo kumpoto ali ndi mizi yawo. Ayi, mpoto panopa ndi wayi wina aliyense ku Malawi. Therefore popanga kampeni asogolata siku asamene kuti tikupita kukaona anthu akumpoto. Ayi, kwa muziti tukaona Malawi omwe akukhala kumpoto, full stop. Izo mati ayi lisensera kumpoto. Ngati kumpoto kusalira ndi Malawi yense amene akusalira pa chitukuko. Kakubranda kuti zabwino zonse zabwino zija anthu akumpoto nafenso timazinyadira zimenezi, tiyenda kumazinyadira. Malawi is for one. That's why we got only one republic constitution. Ndiye mkati mwa republic constitution pasapezeke munthu wina kapena wa mtundu wina kapena fumu kapena kwa mtundu wakuti azisokoleza constitution ya Malawi kumavutisa anthu okhala kumpoto kapena mu madistrict ya kumpoto chifukwa cha nkhani imene zokhuza ufumu. Mafumu asamatenge gawo posokoleza constitution ya Malawi. Makamaka zosiyaulisikana ng'ombe izi, mitundu ya chingoni izi ndibwereze angoni mnyambo yawo yakuno kumakamaka kuno kumzimba kwathu. Mnyambo yosiyaulisikana iyi mukuphwanya constitution ya Malawi. Constitution ya Malawi is there to protect each and every Malawian, and no culture can force someone to join it. Palibe mwambo kapena chikhalidwe cha anthu ku Malawi chomwe chimapanga force anthu achilowe chimene chocho. Chimozimozi achewa siuti aliyense ukhala kulongwe ayina kulowa gulu wankulu. Ayi, koma aliyense akamaphwanya ufulu zake kandi mfumu akaphwanya ufulu zake amangidwe under republic constitution. Komanso khoti lalikulu pa Malawi pano ndi Supreme Court of Appeal, full stop. Akagamula kumene kuja fumu uso isapange tampa. Ayi, that's why ndikukamba za mafumu panchiko chokuti ineyo I wish boma la Kabambe lizatuse scholarship. Fumu ina ili yonse munthu aliyense amene afuna akhale fumu wakubanja azipita ku school atenge scholarship ya boma. Mafumu athu apite ku school aphunzire chukana amene akusokoza kwambiri chigawo cha kumpoto kuno. Anthu ambiri kunoko amene akubwera kuno achiko ma district ena amene panopa asanzwa kumpoto ngati kwawo akumaopa chikhalidwe cha mafumu. I've noted this in Chitipa, I've noted this in Kalonga, I've noted this in Rumpi, I've noted this in Kunzimba, and there's too much. The chiefs of Muzimba, they are abusing the constitution of Malawi. This will not tolerate. Everyone living in Muzimba is not a jere. Therefore, even maufumu mitundu ina ya wanthu ku Muzimba izitenganso ufumu so pa chigawo chawo pamene akukhala. Osati mafumu onse azikhala machina jere okhaokha. This is wrong. I'm saying this openly because constitution of Malawi is protecting each and every person wokhala ku Muzimba. And the culture of Muzimba should not interfere with the rights of people amene kunoko asenza kukhala kwawo. Aslam, achichawa, akristu ndi mitundu yonse ya anthu omwe ikukhala ku Muzimba. Chikhalidwe chanu pangani pabanja panu koma chisapyole mphamvu ya constitution ya Malawi. That is, I finish about that nkhani ya mafumu ndi constitution ya Malawi. Issue number 3, UTM before it went into convention atamwera Saulos Chima kunali manong'onong'o wosokoneza kwambiri ku UTM. Anali president yemwe iyeyo anali vice president wa Chilima. I have to be honest with this issue. You have to clear this matter once and for all. Amaiko usi atamwera Saulos Chilima anatenga usigawo chipani cha UTM koma sanaonese chidwi kuti alira limodzi nazi zawo mala wa SKC. Anali minister nthawi imeneyo, indi anali president wa chipani by virtue of the constitution ya chipani. Koma khalidwe la Maiko usi, it has surprised most of us. Ngakhale si ma members ku UTM, but we are surprised and very shocked in the behavior of Maiko usi. Maiko usi sana litanize kwambiri atamwera Saulos Chilima. Why I'm saying this, I was campaigning for SKC. I never dared to meet Maiko usi when SKC was alive because cinema zot Maiko usi alibanja politically. From after the death of SKC, I'm a disappointed person kuti Maiko usi amafuna sokoneze. Kumene liko Maiko usi must know this. Who is the vice president of this country? Zipenda napanga Maiko usi zija after the death of SKC. That is quite unbecoming. Sizabwino ayi. Sana pange bwino. And aliyense amene usatira Maiko usi ndi chipani chake choti akuti odya zake adiye mulandu, alibe mulandu. Iye ali ndi mulandu. Maiko usi akusoneza chipani cha UTM.
chipani cha udya zake libe mlandu chireni makaka green kwa panopa usi after the death of SKC kukanga atali ku honeymoon wapanga chipani chake makaka exactly kara red wangoikapo kasu. This is not good. I don't know what type of a politician is Michael Usi in Malawi. This man is giving us problems democratically. Akuti sokonza democracy at Malawi kunoko. Akumapanga zinzoti is nowhere. Is more than a chameleon. Chameleon alibwino ama sindakara koma samathamaka kwambiri. Pamene Usi is a chameleon, is running fast. Ngati buruzi. Which is not good. So what I'm trying to say here is ena akumasokoneza. President wa UTM, yeo kama za UTM, I'm not member to UTM. Koma I'm looking at our democracy in Malawi. Ulemu hapa ndali tenzipa sana. Sungapange saa wewe hoja zako ulibe mlandu and your party is not registered. Instead of concentrating Usi utapange register chipani chako ukanika. And Usi is coming from Longwe belt whereby most politicians are coming from. They're from Longwe belt and ambila nana mlapo ziko mene. Bingwa Mtalika, the Mtalika family, 2 brothers, and I'm Malawi. Malawi to say we respected them. And we respect the Mtalika family and all the people of Longwe belt. Come the behavior of Michael Usi akapitiza Malawi, he's killing our democracy. And whoever is supporting Michael Usi must be careful. Zikuvutani when you lose elections. And you are going to lose. So wherever it is, hoja zake libe mlandu, akunama samadi zacha mene ndio sokoneza. Ngati huyo hoja zake libe mlandu, bwanji makaka chipani kusintha choncho. And why pamanales ukakumandia antu or ukakumandia antu muntu president akakumandia antu akumandia anala kisa kuchosa mchipani. Usi mchipani anachoseka constructively. He was not active. He never paid fee yote akashira contest convention. And he never told us Malawians kuti sakapeleka the reasons why sana kapeleke 20 million kwacha kuti akapeleka contest convention. Kupa mafura amene wakuchipani mukono ngaso constitution ya Malawi. Chwa malamulo aziko amayambira kuchipani. Dekati muntu upha malamulo akuchipani. That way democracy mulibe mwawe. And you're not supposed to be a leader of the country. So no samene mukusupporta Michael Usi just because you want to destroy the reputation or the integrity of the Sokabambe yemwana signed a convention chipani cha UTM chomwecho. You are wrong. Stop supporting Usi politically in Malawi. Usi is trying to kill our democracy. Usi is nobody. Ndodi azaka libe mlandu ndwaboza. Uyuyu alindi mlandu akuja zazi zache. That's it. And amene napanga point. If Usi was appointed by Chakwera, bazifukwa Chakwera must pay for this. Don't give him vote for 2016. Ndio Chakwera ndi Usi ndamena kusoma democracy at Malawi. Democracy pani zote zili Malawi muno. They are there to represent us Malawians. They can't support individual. But all parties in Malawi, they are there to serve the interests of Malawians. Therefore, tikapanda kwa zuzula kuzipaniko, democracy isamapele uchipani. That is it. So amene mwava, Usi mumuze. Hands off. Malawians need a good leader. Not like Usi, not like Chakwera, not like APM. We just need a good leader who's Kabambi. With a very good background. Sukuru, ndi maganizilo omu. Yes, that's Kabambi. Maybe zina akwakani zofoka zina. Kwa mtu mwage muja. He's got something strong for Malawians. He's a touch barrier. But for some other things, Zomo is considered Malawi. He's an economist. He's young and charming. That's it. Let me come to this other issue about MCP. Azanga MCP, you know, the no visa story kwambiri. Chikaeli Boma, you have never done any development and you have never convinced Malawians how best are you going to develop this country when we vote for you for the second time. Mukapanga chana, Chakwera kapanga chana Malawi, mwene kumuna Chakwera panopa. What can he do? He's failing, he's been campaigning through Chimwendo Banda. Anamba campaigning, kungowa Boma. He's been campaigning. Mpaka vice president kumwalira ndingawa. Kumwalira pangoza ndege because of politics. Kodi mmene amalayi mkona niyo Chakwera wawa. Maka ma candidate amene mwakhoza ma primaries kungati ma members of parliament oti mufuna mzame chipanja MCP. Mkona chani niyo. What do you see in Chakwera, you candidates? Munani ma primaries hapa mwapangaso madiru. Anthu amene mwina amafuna chilungamo kuchipani kumwacho sawa mwatenga anthu amene muwakonda. Kodi mphamvu ya Chakwera mkuiona banja zanga kumalayi kunoko. Is Chakwera fit? Can Chakwera produce good members of parliament mene mkonera? Pa 2025 hapa. Zimbara ngono zokazoka. Anthu okula mtima. Anthu okonda mtundu wawo. Chwa Chakwera ndi achewa basi. Achewa ose.
kangozindikira kamburi ali kumsana kwa Chakwera. Chakwera is ali pampano osogule. Why is he failing? Ngati mtundu wachichewa ndi anthu anzeru. Bwanji samamthandiza Chakwera kuti zimzene bwino. Because ine president kawachitumbuka kwa mtundu wanga. I can be helping my president. I can be opening his eyes kuti aziwa kuti ngati ali msogolo wa ziko anthu akumsanje nawonso ni president wawo, anthu akuchitipa nawonso ni msogolo wawo, koma zathu awawa pa central region awawa achichewa achewa nonse kumene muliko mukhale pansi. Inde muli ndi bungwe lanu labwino koma khalani pansi. Msogolo wanuyo Chakwera ndi wa ziko losala Malawi, si wachichewa yekhayi. Atumbuka ife asamatipondereze, alomwe asamawapondereze, ayawo asamawapondereze, anyakyusa asamawapondereze, atumbuka atonga mitundu yonse isamaponderezere. Chakwera ndi president wa mitundu imeneyi and we are under one republic constitution. There's no way Chakwera angamavera anthu okha ku central region kulamula ziko. That's why zamunyera ka zamukanika komanso kamati yakuchowa kulilongwe ngati iyo kongola nditosa Malawi tilamanga nawo capital city imene chitipa tumsanja anthu amomja muno tilamanga nawo capital city. Koma ifeta amanga capital city kulilongwe taona ndikwenda uchokera umphawi wokhaokha kuchitipa umphawi wokhaokha kunzimba umphawi wokhaokha. Koma anthu athu ndi amene athandiza kumanga chani capital city. Anthu athu amene athandiza kumanga Blantyre city, Zomba. You can mention all the good cities zomwe ya Malawi muti kumalawi kuchitukuko kumaula. Atumbuka ali momwemo, asilamu achawa ali momwemo, akristo ali momwemo. So who's Chakwera kuti basi chiloweni bora 4 or 5 years he's just been a tribalist. We don't want a tribalist ku Kauk State House. We don't want zite a DPP inuso mwindi issue. You have got a very simple issue that you are failing to solve just because some of you members of DPP you are fools. And the most foolish people in DPP in Masai politicians. Makara kawiri bingwa mtalika ni boma munali nayo bingwa mtalika munamgwesatu mpaka bingo anafandisha mamnamiza anafandisha test to bingo cardiac arrest munampa bingo ndi test maboza anta DPP kumanamiza msogolo wanu kumamjera masiku msogolo wanu mpaka bingo anamwalira munamsogeza bingo second term kuti aendese bwino zinthu chwa munalowelera sopano munapanga munhako walomwe which was good idea kwa munatenga munhako walomwe to be part and parcel of DPP. That's why Bingu failed to perform his second term and he died. May his soul keep in rest in peace. So panopa mwatenga ngona kwa Bingu. You saw munampa sympathy vote after Joyce Banda lost after Joyce Banda atatenga he took over udindo wa maremu Bingu because of the constitution of Malawi. Kwa Joyce Banda munamugwesaje DPP munaikapo APM nonse mukuzoti APM even background ya ndale muli bendale APM. APM inde ndiophunzira koma mundu jamuzi wa DPP tinamchoza kucho cha ukalamba. Anthu ena anatha uchipani cha DPP cho cha ukalamba ndani wabingwa mtaika. Therefore tikukuda bwana na DPP. What do you see in APM? Ndime zizipa nopo. Komanso ku DPP komweko anthu amene ndiko support panopa kuti akhale sogolazi ko ino acho ku DPP komweko. Kwa ku DPP ko kuli chani? Chomwe chikuthamangisa anthu chipani kumene koko ndi chani? Zisiru zikumathawako anthu anzera kumathawako. What is there in DPP? Don't waste our time to sit campaign about to na DPP. Then sort out your problem kuchipani kwani. What is your problem in DPP? Whereby people are running away from your party. And yet you want to get in government to save Malawians from Chiba to Sanj. Why do you fail to solve this small problem about the old age of your president? Kunoseni basi kuoseta mtani muzingo mdia masukupa mutu. Mwabweresa ulesi kwa mbili kuchipani because of your president is old. You're not helping the president. Helping Peter Wamtalika is to tell him not to stand by 16th September. That is the good assistance you can give to Peter Wamtalika. Ndo karamba. Tinamchula mujamu ife ya Malawi. Osati kuti INCP kapena tosa na sai. Amara tonse sina vote APM because of his old age. They wasanduka mnyamatelo APM. Why DPP are so selfish? Instead of bringing able people, mungo kaka miname. And amene mkuimbira kwa mbili kuti Big Peter Wamtalika aime ndijuso mbava kwa mbili. Abo zansu nkaza nkati. Tikuona ma speech and ma campaign. Iyo nkameti sepene popo. Azipani zingono. Small parties. Why do you waste your time as a small party doing nothing and you're only looking for alliances? Tisipanda tingono taku Malawi topanda tima brick pass. Chimene mukaka mlandi chani. Unyada chani. Kachipani kaka ngono. You want to stand on your own. Tufuna alliance. How can you look for an alliance when you don't have anything? You don't have people. You don't have guts. Chipani cha chingono basi. Matamo kao. Maka kuno kumpoto. Small parties. Why do you waste your time? Telling Malawians, do you have the people? Mukule panu tamanga background. You don't even have the capacity.
Why do you fool Malawians? Tizipanga mbili kumpoto, tizipanga mbili central region, maka southern region. Mutesa region, tizipanga tingono, ni ukula ntima guy. You're so selfish. How can you have a party with less than 100,000 members? Kachipani bas kon kapa pa nyumba bas kai weka bas. The whole party wojabu no kala weka. What sort of party is that? You are killing our democracy, you small parties. Tango sent Tanuto, join parties that can build Malawians. Can develop this country. So, guys, if we're looking for alliances, how we are looking for alliances, yes, you are doing nothing. That's why those alliances in the Pelaga. Small parties are formed. Amata Spani 9, Pamina Spans and Zuri Chok. MCP in UTM. The rest of people, Spans and Muarans. Ziberi Moran. Muna Pangono PP. So small parties, why do you waste people's time? Kutesa ndai basa, chipani cha uyatika kamwanasi. Mulindi chani nuyo. Even the constitution your manifesto is nowhere to be seen. Tukum bas. Comrades, thank you very much. UTM, I'm sorry for Ben Longwe. May so keep on may so rest in peace. But this is my message today. Thank you. Malawian, Camera.